Chin Borok mất kiểu này. Cho bạn cho lịch khao. Cho bạn ra xa lâu lên. Mà sao bên Chin Borok mất kiểu này. Cho bạn cho lịch khao. Cho bạn cho lịch khao. Ta sát kì. Con này đây mazari ơi, prom này nó chụp map kiểu này. Con này đây mazari ơi, prom này nó map kiểu này. Cho bạn chơi lịch không? Cho bạn chơi lịch không? Ta xả lâu lên. Ta xả lâu lên. Ta đây rồi chỉ còn nó map kiểu này. Mazari chỉ còn nó map kiểu này. Cho bạn chơi lịch không? Cho bạn chơi lịch không? Cho bạn chơi lịch cả. Map kiểu này. Cho lịch nơi. Prasashan hai. Prasashan hai. Police hai. Ini cerai orang bel cerai. Ini masuk nama biểu ngay. Cho lịch nơi. Cho bạn cho lịch nơi. Prasashan long lên. Police hai. Kiểu này. Cho bạn cho lịch không? Cho bạn cho lịch cả. lahar tini satung para bhai basana nangmani tamung karoni bangma basana nangkabo tamu nangni dukhu tong ba bukho tam mitingma tongono kasuna nangkasagari kasuna nangma khaito haichi chuno miyawo borok haino ereng boi sapra khajo tebo chi borok miyawo chini holo thangaya konoi borok to kaisa romoi trang ma pore bote kaisa ani bupang rok pintu nogo thangaya konoi boto nogo kori miyawo boto logi yongjo thangja ebe tam no hu bo kroisi no hu lut pat khaya konoi sirin chaka su adom no hu ekdom wai chabane bichiki cha ekdom no hu lut pat khaya konoi bini suder so sulo ta lang dai kimani kamara lang dina hin temani o lang bo tab ka kini phungkai lukung maya
tamni bagai bini nok lutpat khai botam khai mani to tamni bagai botam dus khaike ba lutpat khai nok lutpat khai sawo gundarok dana police rok thango miya horo thango police rok thango ya kono bong nok lutpat bong nok to kia besi pure hinke ba je tongjang man joto bikorong go mangsi buri rok dujono tongjang mani kia besi puroi bore tam khajana ba achani no bong nok go habo ya nok lutpat khaya kono tapan nok thang nai di bong nok ekdom biti kisa bo kuno kebo bai kerangkari ba kebo ni asami da ungoi ba mo dona ba ke bini nogo harassment khaija ka kisa saga bota ahanji ka ham tongo ba tam ni bo asami no ba bo to kuno beja koroi ka ham pain tong gre boto ge thaji go chung khana ka nor ne jaga je nor ni cherai rong no romoi tlang mani kuno bul kuroi romoi tlang oni chung khana ka tarang kha kuno tamni bagai tlang kuno bul kuri tangoi rom nani abo ta brok si saima na anta ji tam go lom tang na nang ba chin borong no ketamani bagai tini lama maka abron bagai chung tini rawa maka soka chini cherai no andua chandu tang khani kog ya kog chong go lom matrang ba borok tam bu khai ka chini cherai tabo nong borong no yakariya henge nong ni nahar mung bahai tonai ba lama yakariya da tongnai na lama ya ka ya chini borok oro chopanya nangnai sokonya nangai chini borok chopanya pore choma sarok na haya ka chung sarok ya chini borok no bro oinai babe jetlang kha chung oro tabung 5 minit bising chung borok mana na nor ni borong no miya koita somoy romoi tlang holbar tawa khoro busu romoi tlang kha kaisa sabo bai sabo kaisa kai lom bai trang kha ate kai chan no khai lut pat khai karang kha borok romoi tlang janai mung khai tama binu debel ma bini coming boro bini kam ko lam tini noro u kasui tongma jaga bo jaga chung da boda srirampur pas namal bridge srirampur pas namal bridge nini mung khai ani mung khai ko samoran Kaisa photo dan khapro lambu west lambu omni sub consequent of some kaisa case naka action kha ko kaisa khoroksa arrest kongka ni agi ngi stomani plus case ni case connection arrest mani gobar buji case ni mani nyo kang mong buji saga je police ne kam kha arrest bail bor bong ni dabing ka pyong nani ke bail mana ni bail mai ni omo police ni ya boyam court yo gobar buji ka buji bor log log no no person ke tabo boni je sanmung fatalni borok tamdani edis area wo ba bike bahini dog tuye kona habo ya kona mai yaro kini borok je dabi ke mane abor ole sar song gosida na hat kase ni borok sono jodi omhai kuno report to sin thani koi jodi tongka songno nanye and to election commission guidelines clear the free and fair election emne kirna nangya kuno bjp motha cpm psp kunfan kri police ne baga jotono ya joto candidate no orong ko khanyai party klanya meeting khane oro kuno gopre lebong je dabi tongone sungno report daga sungno arun sungno bo message nai kai sungno amai angi asa sal sir mung ke saga ang sdp komar ko